Kisah kucing yang menyedihkan. Jadi, awalnya ada kucing terlantar di pasar sendirian. Tiba-tiba ada perempuan kecil memberi makan dan membawa kucing. Kucing itu dirawat dan dimandikan. Diberi makan setiap hari sampai gemuk. Suatu ketika perempuan itu dewasa, dia harus pindah, meninggalkan kucing di rumah sendirian dengan naik pesawat. Kucing akhirnya tidak terawat hingga kurus badannya, dan akhirnya terlantar lagi di jalanan.